Evet arkadaşlar, horlama hiç basit alınacak bir şey değildir. Özellikle ve özellikle boyun çevresini kalın olan obez kişilerde çok daha da görülür. Peki horlama bir hastalık belirtisi. Horlama nedir? Horlama kandaki oksijen değerlerinin düşmesi demek. Kanda oksijen değerleri düşüyorsa beyin vücuda sinyal iletiyor. Sinyal uyardığı için uykudan uyandırıyor. Peki biz hastalık mıdır değil midir anlayabilmemiz için bir tanı amaçlı bir test yapmamız lazım. Testimizin adı polissomnografi. Polissomnografi testi bir gece hastanede yatarak yapılır. Bu kriterleri ve bazı bölgelere çok dikkat edilir ve test edilir. Yani göz hareketleri, beyin dalgaları ve kandaki oksijen düzeyleri bakılır. Ayrıca vücut pozisyonu, neden vücut pozisyonuna bakıyoruz? Çünkü kimi insanlarda pozisyon değiştirdiğinde horlaması kesiliyor. Dolayısıyla vücut pozisyonuna da bakarız. Aynı zamanda en korktuğumuz şeylerden bir tanesi kalp krizin riskini değerlendirebiliriz EKG çekerek gece boyunca. Bir de kasların elektriksel aktivitesine de bakmamız lazım. Çünkü kimi insanlarda uykularında dişlerini sıkarak kıracak kadar sıkıyorlar bazen ve solunum. Oksijen azaldığı için solunum durabiliyor. Solunum durduğu için boğuluyor insan ve boğulduğunu hissederek uyanıyor.